Adapun bahagi yang ketiga yang berhak menerima zakat adalah amil, yaitu orang yang disuruh oleh imam menghimpunkan zakat dan orang yang memeliharakan akan dia zakat, dan orang yang menyuruh akan dia, dan orang yang menanggung akan dia, dan lainnya, sekira-kira hajat, maka diberi akan segala mereka itu zakat sekira-kira upah mereka itu, dan tiada masuk di dalam amil. Tiada termasuk di dalam amil itu imam, yakni raja dan kadi. Dan jikalau lebih bahagian amil itu daripada sekedar upah mereka itu, maka dikembalikan kepada bahagi yang lainnya. Dan jikalau kurang bahagian amil itu daripada sekedar upah mereka itu, maka dicukupkan daripada harta yang maslahah bagi muslimin seperti harta Baitul Mal. Jadi, walaupun lé geutanyoe nyoe buet-buet ureueng agam. Cuman lé geutanyoe ureueng inong keu tateupeue dan jeuet tapeugah bak ureueng laén, artinya bak keuluwarga, soe tuoh. Singoh keu ukeue, aneuk tanyoe, keuluwarga tanyoe, cucoe tanyoe nyang agam, teumasok ureueng nyang diamanahkan teuntang peumbahagian zakeuet, supaya bék lé salah. Ha. Nyang le masalah bak masalah amil, nyan teutapeutupat dawa. Ha, nyang geupeugah lé ureueng ka bak nek-nek teukon lagée nyoe taeu. Ha, nek-nek tanyoe jameun nyoe lagée nyoe geubagi zakeuet. Man teugeuseuôt lagée nyan, tanyoe ka na sit nek teuh. Ha, ka na sit geubagi zakeuet, ka na sit tajak tangieng meulasah. Ha, artinya, nyang geukheun deungon amil nyang keuubée buet ureueng nyang bekerja pada zakat dan dia itu adalah orang yang diamanahkan oleh raja. Meunyoe i gampông nyang geuamanah lé keuchik, bak soe nyang geuamanah? Geujok mandat jak peusapat zakeuet. Ha, meunyoe di kecamatan berarti ureueng nyang geuidhin lé camat ataupun nyang membidangi masalah agama, KUA. Ha. Dan lain sebagainya. Kiban cara ureueng keurija bak zakeuet nyang i gobnyan geureumpok saboh seunéh. Artinya cok saboh tumpok, saboh bagi. Sabab dalam bahagian pembahagian zakat termasuk adalah wal amilin. Dalam ayat Al-Quran, "Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha." Zakat itu diberikan untuk fakir miskin, untuk orang fakir dan orang miskin, dan diberikan wal amilina 'alaiha, dan diberikan zakat kepada orang yang bekerja, kepada yang bekerja di atas zakat, pengurus zakat. Wal mu'allafatu qulubuhum, dan para mu'alaf. Nyang mu'alaf jih mantong ragu-ragu jih gohlom itong saoh dalam Islam. Ha, sabab nyan di awaknyan rata-rata ureueng mu'alaf nyan begitu itamong dalam Islam nyan dibenci jih lé keuluwarga. Ha, sapeue hana bahagian? Karena ikira puntong sanan, ureueng murtad ikira lam agama awaknyan. Ha, lagée mu'alaf-mu'alaf nyang inoe bak geutanyoe, meunyoe biet hana tapeureumeun ka keudui. Ha. Awaknyan na hak, nyan peurintah agama. Ha, geuhormati, geubantu jih. Karena zakeuet nyan na rata daerah. Ha. Geuyue jok. Wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibni sabil. Riqab adalah orang yang telah dijanjikan merdeka, wal gharimin, dan orang-orang yang berhutang. Wa fi sabilillah, orang yang berperang, berjihad di medan perang melawan kafir dalam peperangan. Nyan ureueng nyan na hak. Ha, kon ureueng peutheun jabatan. Kon ureueng peutheun meurupah-rupah keukuasaan. Ha, Nyoe beutôi-beutôi peutheun agama lagée awak Palestina. Ha. Oleh nyan nyang terakhir Ibnu Sabil. Ibnu Sabil nyan orang yang sedang dalam perantauan. Ureuëng teungoh geujak, ureuëng teungoh geujak bak jalan ka abéh péng, ka abéh beulanja. Geukalon na ureuëng bagi jakeuet bak binéh jalan, nyan geuh jeuet geutreun geulapor droe geuh. Ha, lôn nyoe musafir. Lôn neuk jak u pulan. Lôn peureulée biaya seukian. Maka lé ureuëng nyang bagi jakeuet geujok, geuyue jok, ha, 'et ukuran seb gobnyan sabab kan gobnyan sidroe. Ha, artinya gobnyan na jatah. Yang selanjutnya, yang sedang geupeugah bak geutanyoe, yang sedang geubicarakan adalah amilin, orang yang bekerja pada zakat. Nyan cara keureuja sempurna. Geujak cok meuseu teukeudi meunyoe fitrah nyang geujak cok u rumoh. Nyan ureuëng nyang ka geuuroh, nyang ka geutunyok lé pimpinan, padum droe teuseurah. Peue geupiléh sidroe, dua droe, lhée droe, ha, ataupun nyang geupiléh lé pimpinan sidroe, nyang laén geuyue mita ngon bak gobnyan, nyang lé tugaih ureuëng nyoe geujak kuteb zakeuet u rumoh ureuëng nyang memberi zakat. Meunyoe fitrah nyang u rumoh geujak cok. Berarti tanyoe taboh fitrah ka i meulasah. I rumoh. Ha, oleh nyan geucok fitrah nyan, meunyoe teukeudi bak-bak fitrah, geucok fitrah geupuwoe meulasah. Geukumpul lé, lé geukumpul geujaga. Bék sampai gadoh. Ha, bék sampai, putra na ni, icok lé gob. Ha, icok jakeuet. Ha. Hana ipreh bagi, awai jak cok. Iweuek ju sabe keudroe-droe na i meulasah. Ha. Oleh nyan lheueh geupuwoe jakeuet u meulasah ataupun bak teumpat peunampungan zakat, ka seuleusai geupeusapat, geusukat. Lheueh geusukat, baru geukalon ho-ho nyang peureulée diseurahkan keumbali. Ha, oh, na fakir, na miskin, padum droe fakir, padum droe miskin. Lheueh geubagi meunurot keubutuhan, lagée kheun, atoran zakeuet nyang na keukayaan inan dalam gampông nyan, geucok zakeuet nyan, geupasoe jatah maséng-maséng. Lé ureuëng teurimong nyan hana urusan sapeue, mumpang hana ba. Ha. Jadi geucok lé ureuëng nyan ka beureh dumpeue, geujak intat u rumoh. Geujak jok bak ureuëng nyang meuneurima. Nyan gobnyan beurhak satu seunéh. Nyan lagée nyan keureuja, nyan saboh seunéh. Teuma meunyoe kon lagée nyan, tah ka lagée nyan, lagée keujadian bak geutanyoe nyang umum teujadi. Nyang umum bak geutanyoe, na cit nyang lagée nyoe, nyang lagée cara peurtama. Tapi nyang keubiasaan nyang teujadi dalam gampông geutanyoe, dalam masyarakat, tanyoe fitrah tamé keudroe teuk. Geuteurimong lé peutugaih. Artinya ureuëng nyang geupeucaya, nyang muphom deungon masalah meuneurima zakeuet. Oleh nyan, lheueh geupeusapat lagée meulasah, geuteurimong tok, lheueh geuteurimong geupeusapat. Lheueh geupeusapat, nanti ka trok watée bagi, geusukat. Lheueh geusukat, oleh nyan geuhôi nan bak mi. Geuyue jak cok. Ataupun na seubahagian, geujak intat u rumoh. Tapi até boh teutap meulasah. Lé masyarakat geujak boh jakeuet meulasah. Ataupun bak teumpat seurah zakeuet. Cuman óh watée geubagi treuk baru geujak intat u rumoh. Nyoe beda cara teurimong. Artinya meunyoe lagée nyan cara keureuja, nyan hana beurhak cok saboh tumpôk. Kiban cit cok upah, kontrak. Ha, jadi tatanyong, geutanyong lé pimpinan. Nyoe warga geutanyoe, KK nyang na i gampông tanyoe sikian reutôh droe. Biasa geujak boh jakeuet lé ureuëng gampông tanyoe bak 25 puasa ka geumeuli mé meulasah. Ataupun bak 27 sampai malam uroe raya. Paleng kureueng limong malam. Lheueh seumayang taraweh. Sampai jeuem seuleusai. Meunyoe neukira-kira hana lé ureuëng ba, berarti ka seuleusai malam nyan. Malam singoh neupreh lom. Padub neutem eungkoh. Geujaweueb lé ureuëng nyang memang geutanyong nyan, "Idroe keuh meunyoe lagée nyan tugaih meunyoe limong uroe limong malam, berarti lôn simalam neubri breueh 5 aré." Berarti 5 malam, nah, 25 aré. Geukheun lé ureuëng laén. Ilôn meunyoe teukeudi ét nan tok buet teurimong peusapat, keubah bak saboh teumpat, peutamong lam kama, gunci pintu, jaga aneuk gunci, lheueh kugunci, ilôn hana payah 5 aré. 3 aré kutem. Nah, sabab hana hék, ya. Geuseuôt lé ureuëng laén, ilôn meunyoe buet masalah fitrah, nyan ureuëng peusapat jakeuet nyan geubri pahala lé Allah. Meunoe mantong, lôn hana payah ongkoh. Ha, ilôn hana payah ongkoh, kutem teurimong, kutem catat, ha, padum droe ureuëng ka meudub breueh ngat mudah bagi-bagi. Ha, bék hék that bak sukat. Bék hék that bak sukat watée malam bagi, ataupun watée uroe bagi. Ilôn nyan hana payah bri ongkoh. Ha, that jai desya ku keuneuk mita pahala inan kadang geupeumeu'ah lé Allah. Nyan keu soe geujok lé pimpinan? Keu ureuëng pre. Keu ureuëng nyang tem keureuja percuma. Ilôn meunoe mantong, bék nak jok ongkoh, bék nak jok péng keu lôn, bék nak jok breueh. Ilôn neubi mantong, untuk simalam nyan dari jeuem poh 10 kupreh fitrah sampai ék jeuem poh 12 ataupun sampai seuleusai ureuëng ba, ya ateueh poh 12, pane na urak mé man lom. Ilôn neubi péng 10 ribée simalam. Kujieb kupi saboh glah, kubloe rukok siteungoh bungkôh. Ha. Lé pimpinan igat nyan geupiléh ongkoh nyang paleng murah. Pakon? Maken murah ongkoh, maken le hak fakir miskin. Ha. Padum droe geukeureuja igat nyan? Oh, na lhée geuh ureuëng teurimong fitrah nyan. Geutanyong padum? Nyan 5 ribée sapo, keu 15 ribée simalam. Ha, 15 ribée takali limong. Ha. Berarti dua boh sak breueh sagai. Nyan pih leubeh breueh. Leubeh ongkoh. Ha, nyan geupeutender, geupeuupah. Sabab, woi, kah na jalan laén. Dikarenakan nyang geukeureuja lé ureuëng nyang keureuja nyan hanya sebentar. Ha, jadi hanjeuet geujak cok saboh rumpok. Até tapeutupat masalah nyan lam gampông, beurokon-beurokon nyan ureuëng geupeugah, "Bak nek-nek teukon, itanyoe ka tangieng saboh tumpok." Maka hana tangieng itanyoe nek tanyoe ka peusapat breueh. Itanyoe tajak meulasah ka malam sukat fitrah, jak sipeuet-sipeuet breueh gob. Lagée buet droe kujeumeun. Ha, ini meulasah ya, Abu Syik ureuëng sukat fitrah. Ha, ureuëng-ureuëng laén ureuëng sukat fitrah, mai tanyoe namanya. Kan ureuëng jak muak breueh fitrah, ha? Ha. Bi péng di tanyoe siribée, bi péng di 500. Ha, icok plastik, peuseuk breueh, galak droe teuh. Nyang tangieng tanyoe saboh tumpok, cara keureuja dia pernah tangieng. Maka jih huköm kon kalon kiban buet, kiban nyang tanonton lé geutanyoe watée teungoh keujadian. Ha, tapi alhamdulillah nyoe lawét nyoe ka le tupat. Ha, ka le, ha, ureuëng karena ka beuet rata sagoe dan ka mandum-mandum peugah nyoe lagée nyan. Alhamdulillah uroe nyoe ka le perubahan. Gohlom na hana lé nyang cok saboh tumpok, nyang tugas cuman geuteurimong breueh i meulasah, malam bagi, igat nyan lheueh geusukat ramé-ramé, geuhôi ureuëng sagai bak mi. Padum neutem droeneuh? Nyoe tamulai bagi fitrah lheueh Isya sampai seuleusai. Putra tugaih lôn, idroen tugaih mat mi hôi ureuëng. Pulan bin Pulen, fakir. Warée 3 boh reugam. Ai, na meutuléh, ya? Ha. Óh lheueh nyan geuhôi ureuëng laén. Pulan bin Pulen, miskin. Siarée dua boh mok saboh reugam. Nyan igat nyan tatasot model-model nyang geukheun sampai ngon ibang suboh. Ha, padum koh droeneuh? Ha, até ka grah jih ié. Ié kamoe tanggong, itanggong lé panitia. Geupeugah, "Idroe keuh meunyoe teukeudi meunyoe lagée nyan tugaih, ka keuh kukira kukomentar bola siuroe." Ha, kabi péng 200 ribée. Ka seb. Ha. Ka keuh jok 200 ribée. Nyang keuneuk peugah péng ata eungkoh ureuëng keureuja nyoe, nyang keureuja modern tanyoe. Ha, nyan han sadup buet, han sadup péng. Até hana sadup péng lagée nyoe. Meunurot hék, keutua seumukat soe, ma ureuëng peuseuek-peuseuek eumpang nyoe bék sadub. Ha, sabab gobnyan tanggong jaweueb. Adakala geutunyok bak sidroe ureuëng geupeutender, nyoe bé raya tumpok breueh, neusukat lhée boh tumpok ataupun peuet boh tumpok. Nyang na seunéh bak geutanyoe, fakir, miskin, gharim, mualaf, nyan nyang ka na beurita. Na breueh nyoe pat mandum 1000 aré. Neupeugét peuet boh tumpok. Neuweuek beusadub. Padub neutem eungkoh. Watée ka lheueh neupeumeukleh peuet, óh lheueh nyan, tugaih droeneuh sukat per jumba ureuëng nyang cok. 1,5 juta. Sampai seuleusai 1,5 juta. Ngon soe neusukat? Ilôn meunyoe dubnoe breueh sidroe kuaséh. Ha. Ôm nyang sidroe ku ilôn hase nyoe. Ah, mita ngon. Berarti tanyoe tajok péng bak ureuëng nyoe 1,5 juta. Igat nyan ka aneuk buah geuh geujok meunurot hék. Kan dub nan hak. Nyoe eungkoh geujok. Nyang menjadi pertanyaan, eungkoh nyan pat tacok? Nyan, nyan eungkoh nyan bak fitrah cit. Ha, nyan bak hak umum. Berarti cok, nyoe cok eungkoh dari fitrah nyan. Oh watée dudoe han seb. Ha? Peue han seb? Ka han seb eungkoh. Ék jeuet lakée pulang sapo reugam sapo bak ureuëng gasien. Ha, ureuëng gasien dah geurah-rah breueh ka payah pulang. Han jeuet. Nyan lé pimpinan geujak cok eungkoh nyang han seb bak harta Baitul Mal. Ha. Oh, andai kata na harta Baitul Mal, harta bak maslahah ureuëng Islam. Na péng bak Baitul Mal untuk ukuran 2 juta, 3 juta keu eungkoh sukat jakeuet nyoe, na péng. Nyan fitrah nyan leubeh gét bagi ju keu ureuëng nyang hak, keu ureuëng nyoe kareuna peupah, meunyoe hana meupat cok péng, nyan geucok péng bak péng Baitul Mal. Kiban geucok ata meulasah? Oh, jeuet. Ah, maksud teukeudi nyan ata umum, meunyoe kon ata wakaf. Nah, tapi meunyoe ata wakaf han jeuet. Ah, oh, meunyoe u meulasah han jeuet. Ha, meunyoe ata wakaf nyan, nyan ata intifak keu meulasah, han jeuet jok keunan. Ha, ma nyang jeuet geucok ata meulasah teuh, kana jameun, kana tanoh musara. Ha, na blang musara, na u musara. Ha, nyan geukheun u musara, u hana po. Ha, bak lampôh soh, meuteuk lagée bak geutanyoe inoe meulasah blang, inoe di meulasah blang ataupun inoe blang leuncang, na tanoh gampông, tanoh hana soe tueng. Ha. Barô jih hana soe cok tanoh nyan, hana soe uroh. Ha, ka keu rhot keu umum, rhot keu lampôh meulasah. Seupakat ureuëng untuk geujok lampôh nyan keu lampôh keu meulasah, untuk keukayaan meulasah. Geubeudôh ureuëng laén, geubeudôh ureuëng dudoe-dudoe bak nyan ataupun ureuëng nyang na bak watée nyan, mé bijéh u sineuk sapo jak pula, nyan kan wakaf. Ha, nyang ladôm memang tanoh geuwakaf. Tapi nyang musara, nyang musara jameun, nyang musara biet-biet. Na paya hana soe dho, man dudoe geutiek-tiek broh lé ureuëng ka dho keudroe. Nyan hana po. Ha, nyan ka lheueh seupakat meuseu keu tanoh gampông. Meuseu lagée ampa bak geupeudong rumoh sikula nyoe, meugah geupeugah nyoe tanoh musara. Artinya tanoh hak gampông, kareuna hana teururoh, hana soe cok, masa nek-nek tanyoe jameun, nyan tanoh nyan geupulang keu gampông. Ha. Meunyoe na ureuëng gasien nyang hana meupat duek, peureulée tanoh musara nyan cit geupeuna ureuëng jameun tanoh musara. Keupeue tanoh musara nyan? Na ureuëng gasien lam gampông hana lampôh geuh. Tapi gobnyan peureulée keupada teumpat duek. Nyan keusepakatan ureuëng jameun ramé-ramé geubi bacut untuk teumpat duek gobnyan. Nyan tanoh musara baru jih, nyoe uroe nyoe. Meunyoe uroe nyoe, hai lagée uroe nyan ju. Ha, kon lagée uroe jih, lagée uroe nyan. Ha, hanjeuet. Hanjeuet cok. Padahai lé nek-nek tanyoe jameun geupeuna lampôh nyan cit khusus keu Kemaslahatan umum. Na ureuëng gasien lam gampông, ureuëng gasien lam gampông, gobnyan hana pat geumeu'ue. Bék deuk geuh hana peukeurjaan, geujok blang. Nyoe neumeu'ue lé droeneuh kali nyoe. Neuboh sewa u meulasah, hasil neucok keudroeneuh. Thon ukeue geujok keu ureuëng gasien laén lom. Hana dawa-dawa ureuëng jameun sabab hana bulo that lagée geutanyoe lagée nyoe. Ha. Ureuëng jameun geutem mantri. Ha, geutem patéh ata nyan. Karena ka geuweuek. Adakala lôn kalon meuseu na jameun ilôn teungoh nyan ét manyak-manyak lôn na tanoh musara. Ha, hai uroe nyoe mantong tanoh musara nyan. Ha, nyang keulola tanoh musara biasa jameun tanoh musara nyan geupulang bak ureuëng jaga meulasah. Ha, bak bileue meulasah ataupun bak teungku imum. Até watée nyan kamoe aneuëk miet beuet i meulasah lôn teungoh, kamoe na gotong royong blang musara. Ha, hai geupeukak ceumeucah teungku, almarhum Teungku Imum Do. Ha, na tanoh musara, ha, bak blang, blang dalam, ilôn teungoh. Ha, i likot dayah Abi. Ha, na tanoh inan tanoh musara. Kamoe nyan até uroe Minggu, yak ceumeucah, kamoe ureuëng beuet meulasah. Ha, yak cacah blang teungku. Nyan hasil keu soe? Nyan kon tanoh wakaf. Tapi dari jameun keu jameun ka geupulang keu gampông untuk aset meulasah, ngat teururuh meulasah. Sabab lé ureuëng nyang jaga meulasah nyan geujaga biet-biet. Trok bak tingkat peuék ié lam kulah. Peuék ié lam kulah, rhah kulah, kuto meulasah. Nyan geusampôh mandum. Hana engkoh, hana sapeue. Nyan keu inan. Óh watée lheueh keumeukoh treuk, nyan padi nyan, ha, jok keu ureuëng nyang keulola. Hana boh sewa, hana sapeue-sapeue. Dan na keujadian takalon meu-ue ramé-ramé, imeu-ue lé gampông. Berarti gotong royong, gotong royong bak blang musara. Di teumula ureuëng jameun ka ramé-ramé, geupeugah pengumuman bak mic. Ha, geupeugah pengumuman bak mic, nyoe tanyoe singoh, ya inong-inong tajak seumula bak blang musara. Bijéh mé bak neuduek droe meunteng-meunteng. Ha, hana bijéh di tanoh musara. Ha. Bak ureuëng, meunyoe ureuëng droeneuh ureuëng hana jak u blang tan deungoe nyoe. Meunyoe hana teupat blang, hana jak u blang, hana deungoe. Ha, ilôn hai lahé ku bak binéh blang ka tadeungoe nyoe. Ha, geutijik. Tijik bijéh saboh-saboh sira geujak. Nyang ka-ka beureukat bijéh cok mé keudeh dua boh. Nyan bijéh droe, mé keudroe, ié sirab mé keudroe. Ha, lheueh pula nyan tilheueh keumeukoh treuk ho. Nyan padi nyan meunyoe trok jakeuet teutap geuboh jakeuet. Nyang leubeh bak jakeuet, maka geubagi keupada fakir miskin. Ha, jadi na ureuëng gasien lam gampông na meurumpok padi meuseu padum limong gunca. Ha, ataupun meurumpok padi tujoh gunca lé geuboh jakeuet tujoh nalé, nyan nyang leubeh nyan geubagi sama rata. Arti geubagi sama rata meunurot keubutuhan ureuëng gasien nyang na dalam gampông. Makmu guru nyeumeuet. Lawét nyoe hana lé ata nyan, kana surat. Hana kutupai peugöt. Ha, barô jih nyan tanoh musara. Óh watée dudoe geuteupeue lé ureuëng ka hana lé. Artinya le keujadian nyang lagée nyan. Bék ilée tapeugah tanoh musara. Bék ilée tapeugah tanoh umum. Ha. Mun tanoh wakaf pih cok pulang. Ha, nyan tanoh musara nyan, tanoh musara nyan, nyan hak untuk pakai, tapi han jeuet milék. Keucuali dihibah lé raja. Ha, lagée contoh, ampa bak geutanyoe nyan kana tanoh Pemda. Ampa bak binéh nyan, bak binéh Weueh Leumo. Ha, nyan ka hék teutalakée. Dipike kucok keudroe ku. Ha. Lôn lakée lôn bak awak nyan, teugeujak-jak keunoe soe meurumpok, hai, tanoh nyan neualih fungsi keudeh. Bék hék that lôn, nyan nyang hana kucah lôn soe cah. Nyang meurasa nyang gadôh kaméng meugah-meugah ka icue lé gob. Gadôh kaméng, gadôh kaméng inoe lam gampông, simalam sineuk gadôh. Óh watée meucah-meucah ka. Ha. Ubena uleue lhan waboh. Ka ié hi uleue nyang ka troe ngon kaméng. Nyang keu jih tukang cok. Ha. Jadi, teuh meucah awak nyoe. Ipike putra lorong lam naleueng nyan. Kôb lagak aju jeuet lôb. Padahai di jalan jih. Iya, bak sagoe nyoe, bak sagoe, bak sagoe, bak sagoe binéh jalan. Inan na paya bacut. Mangka lé hiuet na kaméng ka troe ka seuuem medan ni. Nyang keu hinan yak meuleupi-leupi ya. Ha, i teungku jek, aneuk-aneuk pisang karap maté lam pang. Itu sah keu uleue nyan. Ha, kupeugah hana peue-peue hana pula aju nyan teungoh hana ijak saho. Ha. Nyan i sampéng uruek jih, neuyue minah jih, bacut neukoh uruek minah cit. Nyang bèk tapoh hi. Meunyoe teukeudi hana tacah meuteun, tapeugah neupulang keudeh nyan, neuhibah keudeh ataupun neupeugöt. Ngat jeuet tacok manfaat. Ha, nyan manyak inoe dayang, ngat that le awak hana sikula tu. Hana meucék-cék nyan. Pat nak jok sikula. Tan jak jok sikula kakai dan. Nyang peureté si lampu mirah nyang jak-jak itu. Nyan awai keudeh teuingieng gob jak sikula ingieng keuh. Kan hana tajak jok. Geupike lé ureueng kan hana tajak jok. Jeuet tajak jok. Mana ilakèe akte? I rumoh sikula ilakèe akte, ilakèe kaka. Meunyoe teukeudi tajak jok geutueng. Ka lheueh geupeugah jih, "Biar neumé ju neuintat ju bak awak nyoe." Ha, tabantu untuk putai mungkin. Tapi meunyoe ijazah nyoe han jeuet taolah. Jak sikula jeuet ijazah tan mangka rugoe. Ha. Nyoe kupeugah lagèe meunoe ramé awak deungoe na nyang pang. Nyoe na ingieng di. Ha. Nyang maksud jih aneuk manyak nyoe beuteururoh beuna kakai kiban cara. Ha, sabab aneuk tanyong, hai mama ita itu tho. Hana itu pat. Ayah hai hana itu ho. Kaka hana itu pat kiban tajak jok sikula. Ilong nyang reuncana, meunyoe teukeudi meunyoe jeuet, ipulang, ha, tapeugöt ju rumoh sikula, inan rumoh sikula ka aneuk manyak inoe nyang ka putôh sikula. Ha. Mai sikula, mai sikula awak nyan laju. Ideh taintat aneuk miet sagai keunan. Ha. Peugöt ju keudeh blah deh. Nyan tapeugah lagèe meunan, inoe blah noe lakèe peudong sikula, hana kubi lom. Peue tabi lampôh tanyoe bloe utang lam glah. Hai lampôh raba-raba nyoe lam glah utang. Dum teuma utang tanyoe ngon po péng, ngon po tanoh ka glah, ngon po péng. Tapeugöt rumoh sikula, nyan surat ijok keu awak nyan. Bau bangai keudeh mandum. Hai droe kupiké panyang-panyang that droe kutan tamai sideh, pokok kutamai sikula SMP aneuk kau. Hai broh, broh sige tati lagèe nyan, tati lagèe bantu, hana soe bantu. Nyang salah geutanyoe pokok keubah aneuk miet na meusikula na. Ka geuh teumuléh jih na keurôi. Tabloe lé buku. Ha, bloe lé buku, bloe lé kensé. Óh até tabloe kensé, neupiké cui ngon sikin, keu ngon igoe. Ha. Siuroe ka abéh kensé, beukah kensé. Ha, bloe lé buku. Ha, bloe lé buku, puwoe lé buku keunan bak kantin. Ha, jak cok lé buku sikula ipeugah. Ha, na itu mulai. A, B, C, laén Z mandum. Iloh ipeugah keu Z. Sumak lé dayah ka kupeugah, ba meunan keudeh, ba itu mulai bak bintéh. Ha, nyan hana empat lili nyoe, nyoe itu mulai. Ha, nyang tirai jai kula inoe peue nyang na panjang tuléh-tuléh ju keudroe. Hana teudeungoe peugöt. Óh watèe taneuk peugöt, han sép syarat. Watèe taneuk peusép syarat, ka hana soe bi surat. Hana teudeungoe. Nyoe ukeue nyoe ku ék droe ku kuteken mandum. Ka? Adapun bahagian nyang keempat, nyang ka mupat cok, berarti geucok bahagian sekedar upah. Nyang leubeh daripada nyoe, maksud teukeudi ka geutumpok, padum eungkoh mandum. Dudoe ka hana jadeh tueng, ban geupeugah lé ureueng neubi eungkoh keu kamoe 50 aré. Watèe dudoe nyang ka meutumpok 50 aré nyan, leubeh cit. Hai na ureueng kadang ka hana geucok, kon ka leubeh, na leubeh breueh kadang meulimong aré. Nyan ho tamé breueh 5 aré leubeh nyan. Peue jak bloe ié jieb ié ramé-ramé hanjeuet. Nyan 5 aré nyan dikembalikan kepada hak yang berhak. Nyang teuh nyang kureueng. Oh, nyoe kureueng ata fakir. Oh, tamah keu fakir. Ha, ataupun bagi ju sama rata. Bagi sama rata, nyan ata 5 aré nyan dikembalikan kepada tumpok yang memang ka lheueh geutumpok nyang geukheun deungon seunek. Hanjeuet mayang-mayang jibah jakeuet na. Ha, ureueng mayang ngon jakeuet sama ngon ureueng mayang ngon haji. Ha, hana beureukat. Ha, bèk ilèe tapeugah bah jakeuet memang nyang ka wajéb. Meu ureueng han geutem meuseudeukah sunat pih, meumasalah geutem. Hana jaminan. Hana jaminan gleh. Ha, tinggal nyang kuto-kuto nyan nyang na ata kuto gadôh keudroe bacut-bacut. Walaupun ata nyan gleh. Hai peue gleh? Kon ata gob, kon ata geucue, kon ata ini, kon ata itu. Haleue. Kon ata gob. Teuma jakeuet hana geuboh, hana geupeugleh lé Allah Taala. Sineuk leubeh padé geuboh jakeuet. Nyan lé tasukat padé lé geutanyoe tasukat, nyan seukian gunca, leubeh saboh reugam. Nyan saboh reugam nyan keunong jakeuet. Mang kiban teuboh saboh reugam. Ha, keunong jakeuet teupeu 10. Nyoe saboh reugam, berarti saboh reugam nyan bagi 10. Leubeh sineuk, koh 10. Ha, meunyoe kriet geuthat geucang, geusipat, geumita sikin silek nyang tajam bèk bicah. Geuti, sabab wa fi ma zada husiba. Yang lebih daripada yang sudah diukurkan, yang sudah disukatkan, maka seberapa banyak yang lebih, maka itu tetap masih keunong jakeuet. Oh watèe ka le-le beuet lagèe lawét nyoe rata sagoe ka na beuet. Kôb jai-jai ureueng teulah geuh. Gobnyan uroe nyoe hana geumu'oh lé. Na ureueng lawét nyoe geujak bloe padé lam gampông. Kon keu geumeukat untuk geujak tôb jakeuet geuh. Kareuna ka lheueh geubeuet. Ka geuteu'oh, ka geuteupat pat masalah. Sakét geuh hana puléh-puléh, ladôm. Ha, walaupun nyan kan sakét droe geuh. Ha, ka meunoe ka meudeh, geujak keunoe hana puléh, geujak bak dokto jih hana puléh, sapeue hana puléh. Oh watèe dudoe watèe geuék-ék beuet hai meunoe. Itanyoe nyang na salah deungon Allah Taala kan geubri cobaan. Kadang-kadang geubri cobaan meunurot ureueng. Kiban nyang geujok lé Allah Taala lah. Laén ureueng, laén geujok. Dudoe watèe geutimang-timang lé ureueng nyan ilôn salah lôn bak jakeuet. Khang bak jakeuet salah lôn. Geujak cok treuk geujak bloe padé. Geumita péng, geubloe padé bacut-bacut, geujak tôb jakeuet nyan. Alhamdulillah, nyoe uroe nyoe ka puléh geuh. Uroe nyoe ka hanjeuet geujak lé. Ka teutiek. Tadawi bisadakah. Nyan harta nyang geuyue peuteubiet bak geutanyoe nyan ubat. Meunyoe geutanyoe hana puléh lé ngon ubat barang kapeue, nyan geuyue meuseudeukah. Na tadawi bil qiraah. Ka lheueh tameuseudeukah hana puléh, nyan geuyue beuet Quran tanyoe sabe-sabe. Ha, sabab di antara ayat Al-Quran nyan na ubat geutanyoe. Geuyue jieb ju ilèe mandum. Bèk treuk sigoe tamat hana puléh ku agoe. Meutajak rumoh sakét pih siuroe lhèe goe yue jieb. Hana sit puléh teuh. Tanyoe butuh keusabaran. Leubeh-leubeh lam Quran ka lheueh geumeujanji lé Allah, Al-Quran diturunkan untuk orang yang beriman. Kamu yakin di situ ada ubat? Na ubat geujok lé Allah. Insya Allah. Ha, teuma meunyoe teukeudi hana puléh lom, saba. Keusabaran nyan rahmat cit balasan Allah. Ha, dari barokon han ék tasaba tanyoe asai na musibah sokmok teuh. Oh watèe dudoe bak tameuseudeukah-meuseudeukah nyan ka ék tasaba keudroe teuh. Ka hana that tapeureumeun. Alah biasa musibah. Ka harôh tapeuteubiet narit nyan meunyoe barô jih tameupaké. Nyoe barô jih tameudawa. Salah ureueng nyoe, salah ureueng jih. Ha, walaupun hana tapeusalah ureueng-ureueng laén, tapi karu sabe-sabe keuluwarga. Watèe dudoe ka hana karu-karu lé. Na ureueng nyang hana puléh-puléh keu cit. Ka na ureueng nyang puléh teugeujak wajih. Gobnyan até geujak di sinoe, gaki geuseutrok. Jak ateueh kursi roda. Karena jantong geuseuhat, nyang laén seuhat, nyang sakét cuma gaki. Ipeuizin karena hana bahaya keu tuboh. Ék lah pesawat, kursi-kursi nyan ju peuék meuteuk. Oh watèe trok keudeh, ban geungieng Ka'bah, tiga gobnyan lam kawat. Ha, oh watèe dudoe ka jeuet geutawaf keudroe, ubé-bé raya geuklik. Ha, pakat inan ubat. Sabab ata nyang tapajoh lé geutanyoe nyan ubat teuh. Tajieb ubat nyang meukat di rumoh sakét, nyan ubat jasad. Na ubat ruh. Ubat ruh geutanyoe ibadat. Beuet Quran, seulaweuet, zikir, istighfar. Ha, peugadôh kriet. Ha, murah hati. Ha, walaupun lé geutanyoe hana sapeue na, hana sapeue bi, paling kureueng lé geutanyoe memberikan bahasa yang dapat senang ureueng lah. Ha, kan na meuteudeh tajak bak ureueng gadôh susah teuh. Kok brat susah teuh, asai ka meurumpok gobnyan, geupeugah haba gobnyan gadôh ju masalah. Ha, ban talakée idin pungo ju bak thot. Ha, susah taju lôn nampai beta woe-woe. Kana itu nyang meunan. Ha, artinya meunoe, até gobnyan peugah haba nyan laén bak punyueng geutanyoe. Padahai ureueng peugah lagée nyan, ho nyang tajak nyan sipeugah. Katanya ureueng nyoe lôn kiban lé, tajak kupike lom nyoe meunoe-meunoe nyang paih mangat meuninggai kudeh. Kasih pahala keuh. Ha, nyang kok jai ureueng teumanyong lagée meunan. Ah watée ipeugah lé ureueng kasih pahala ka saba, keu ureueng igoe beungéh teuh. Até meurumpok ngon ureueng nyan, ureueng nyan ureueng biasa-biasa cit. Geupeugah lagée ureueng jih peugah cit. Nyoe geukheun na seumalawa. Ha, na teumalo lé geutanyoe na bahasa mandum dalam udeb nyoe na plus na minus. Padahai ureuëng peugah nyoe tanyoe hana meuturi-meuturi that cit. Hana meudeh-meudeh that, tapi aman teuh. Maka ubat adak beurangkaban meuhai, meunyoe susah até, nyan hana peue jak jeuet ubat. Ubat. Ha, ubat ngon geuakai teuh. Ha, sabab nyang hana geuakai, neumpu sakét teuh. Sabab até ka sakét até, neumpu sakét. Ha, nyan meunyoe teukeudi ka sakét até, pha teulumiek, punyueng teuklo, mata teubuta, jaroe tawék. Kon? Hai meunan teungoh sakét até teuku ureuëng, ék tapeubuet-buet? Ha, ék leubeh bak ureuëng lumpu. Inyak beu teutak tu. Nyan ban sakét até. Até nyang sakét, gaki nyang leumoh. Tapi óh watée até mangat, seunang, nyan teuga that jeuet. Ha, nyan keuinan nyang geupeugah peue, kebahagiaan itu, kesehatan yang sebenarnya, sehatkan jasadmu, sehatkan ruhanimu. Kalau hati sudah sehat, maka semuanya sehat. Ha, meunyoe hana sehat, dumpeue sakét. Ha, geutanyoe hana peue-peue ka beungéh teulé. Ha. Hai meunoe, teungoh takoh ukée beungéh, takoh ju barang-barang kaho, teusie nyang sakét tho. Nah, ureuëng bohom lé rute, neugaleh jawai lé masyruq. Ha, ukée geupanyang, geucok sikin geumeunan geukoh. Geupike gobnyan lé geucui pu. Itu biet darah-darah nyan. Ha, kumah hai keudeh, bah bui cubiet keudeh. Ha, peugah lé ureuëng kai teubiet darah, bah bui cubiet keudeh. Hana sakét geuh teungoh beungéh geuh. Nyan geukheun amarah. Ha, nyan cara peuubat jih, meunyoe ka susah-susah that até lagée meunan. Ha, tameuratéb hai item, hai item mangat, óh lheueh nyan. Ai tabeuet Quran, bék lé tabeuet ta-eu beu teuh. Ka lé tabeuet barô mantong susah tapeugah. Ha, ai kubeuet lé. Nyan geuyue teuh seumayang. Ha, tui seumayang, lé tatui seumayang pih nyang kon. Oh, meunyoe teukeudi kon nyan bak tatui seumayang nyang kon, cok ié beujai manoe tobat. Ha, manoe taniet manoe tobat. Saja lôn manoe tobat sunat karena Allah Taala. Insya Allah Taala sigoe dua goe lhée goe nyan aman lom. Man treuk sakét lé lom beukot karena dosa nyoe hana abi-abi. Ha. Jeuet. Jeuet lagée ureuëng manoe bak Seurayueng. Ha, lagée ureuëng manoe bak Seurayueng nyang ngai treun peunyakét. Ha, ladôm sigeupeue ateueh ubong. Treun geukheun. Hai peue hai treun ié, ié ateueh ubong peue hai treun. Ha, si treun jih. Ha, nyan lagée haba ureuëng jameun nah. Haba ureuëng jameun ureuëng teungoh sakét birak, teungoh sakét peue, teungoh sakét mangat cacar. Nyan ék bak deunyeun geuyue treun. Meunyo jamé hana meu'oh saoh pèk-pèk geuh. Iba ureuëng po rumoh baru tajak ka lom taék ka geuyue treun. Ha, meunyo teuka di rumoh miyueb, tengok tajak tak saweue ureuëng sakét. Ha, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kon geuyue piôh, teubiet, ya wa-wa. Padahai gobnyan nyang geuniet jih. Ha, tapi meunyoe ureuëng muphom nyan, kuwoe hai nyoe sikuna woe, nyan sama, santun. Santun ureuëng yue ngon ureuëng jak. Ha. Nyan brat lom. Na nyang brat banyan. Kon sekedar yue teubiet. Kana geumé barang kapeue, hai ureuëng jak bak ureuëng sakét. Geumé saka, geumé kuéh. Ha, nyang pat na bacut, neuboh keudeh. Nyang geucok biet-biet. Ha, geutiek aju meunan. Nyang geuniet untuk geuboh peunyakét jih. Tapi hana trép keumudian puléh. Ha. Ha, yakin, ha? Ha, bak yakin. Hai geu ureuëng pinah geulunti, ya. Ha, geulunti bak mata, ha? Droe ku ya asai ka peunyakét nyan seumalo-seumalo nyan si keu geulunti tinggai ku. Ha, geulunti mata tan jeuet tableut teuh manyak-manyak dah jameun na. Ha, meunyo teukeudi bak mata, meunyo itimoh bak muka geukheun muon. Meunyo itimoh lam lungkiek ulée mata geukheun geulunti lé ureuëng jameun. Ha, itimoh lam gitiek geukheun biréng. Itimoh lam lungkiek pha geukheun bara ticak. Ha, itimoh bak punggong geukheun tumuet. Itimoh ateueh ulée geukheun raphuek. Padahai jih cit. Ha. Peuracut, raphuek. Ha. Oh lheueh nyan oh watée geupeuubat nyan, geupeuubat putra na ni, geulunti. Ngon teungoh. Ha, geucok teungoh nyan, nyan até teungoh nyan hanjeuet dari keu rumoh. Bu likot moh. Nyan teuh manyak-manyak teuh putra lé. Pakon bu likot moh. Geupeusa dua nyang asap that jai, geungieng kayèe, teuh kayèe budut. Geuyue bleuet treuk puléh keudroe. Hai phon nyang jeuet tableuet. Bleuet geukheun ngat puléh. Ban ka tableuet ka puléh. Geutik geuteu'oh lé ureuëng awai, nyang gobnyan pih geupeungeut lé ureuëng awai lom. Ha. Asai puléh hana masalah. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Ho neuteukue beurandeh, cok. Ha, nyan geucok tukok nyan, geucok, geucok putra ngeue nyan. Geupeupo ju nyan keunan u likot moh. Pakon kon bak pintoe rot, rot ateueh ulée gob. Uroe nyoe baru teuingat teuh. Ha, keudeh u likot moh hana ureuëng. Ha, hana ureuëng laén ka keukeudeh u likot jih. Han puléh siteupot geumé dua seupot. Bék ilée tapeugah geuluntie bak mata geutanyoe campli keureuting meunyoe ngasa puléh. Kana ureuëng teut-teut bloh, ureuëng teut bloh nyang bak campli kah? Gak pasab. Ha, sabab nyan sumber peunyakét. Ha, karena han sép seuuem. Ha. Ye ureuëng jameun teukeut, "Hai ka beudôh keudeh bék ka éh sabé-sabé timoh geuluntie mata keuh." Memang ureuëng le teungoh hai timoh geuluntie. Nya. Nyan peunyakét ureuëng awai-awai. Ha, idroe ko teugeukheun Teungku Beurandeh, dudoe teuyak beuet u Kuta Krueng, kana gampông Beurandeh Alue. Ha. Allahummaghfir lahu warhamhu mantong isi nyan. Ha, aneuk gurée lôn. Teungku Beurandeh, gurée beuti lom. Ha, mang ka yatim. Dak beliau ka meuninggai. Na aneuk yatim cék-cék that. Nyang saboh geucok lé beuti, saboh ka lôn cok keu lôn. Ilôn na lôn beuet bagian ti glah, glah tajadi di Kuta Krueng. Até pam-pam trok Kuta Krueng. Pada teumpat teuh mang gampông Beurandeh, ulée glé, ulée glé ju. Ha, jadi gobnyan nan geumahmun, Allahummaghfir lahu warhamhu nyan nan geumahmun. Gampông i Beurandeh Alue. Ye hai lé ureuëng ku Beurandeh. Ha, ku Beurandeh, wan, alaikumsalam nyan sidroe. Ha, nyan ureuëng hana geuteupat, asai na ureuëng bi assalamualaikum sampai geuseuôt. Ada ureuëng peukaru, ideh pada pu. Surak-surak keudroe. Nyan teuh keumanö. "Assalamualaikum," ku Beurandeh. "Waalaikumsalam," pikir geuh nyan. Memang geuseuôt meunyo saleuem ureuëng bi. Nyan igat nyan meunoe, gamalkan surah hadis. Ha. Paling kurang ucapkanlah salam kepada sesama muslim 50 kali. Tiep uroe. Ha, assalamualaikum, waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyan doa keselamatan. Nyan ureuëng i rumoh sakét, ha, meunyo ramé trok jamé ka puléh keuh. Pakon, ureuëng doa that. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sejahtera di atasmu, sembuhlah penyakitmu. Mai tanyoe nyan, tanyoe hana yakin teuh, sabab hana teubiet péng. Ha. Ilôn lôn tanyong bak Abati watée nyan. Abati. Watée nyan hana teuhôi Abati. Ha. Apa hôi? Ha. Peue? Teungku Beurandeh nyan nyang peurara-peurara geuluntie. Idroe ku kupike gobnyan ureuëng po geuluntie. Sabab sigohlom kujak intat u Kuta Krueng, saai timoh geuluntie mata teuh. Ha, ilôn tinggai di bak minek, na peue tableuet bak suwa nyan. Ha, tiep-tiep buleuen sigoe nyan ka geujak peusa dua ngon tukok. Ha, ngon tukok tutong ngon tungoe. Ilôn ban kudeungoe nyan Teungku Beurandeh nyan kutanyong jih bak Abati. Ha, Abati. Peue? Ha, pakon ngon teungoh Teungku Beurandeh hi hôi? Lagée Beurandeh gampông keuh. Oh, geuluntie tai duek-duek mata ureuëng tangai nyan. Ha, Teungku Beurandeh nyan ban bangai teuh. Ha? Ha, tapi ka puléh. Nyoe lawét nyoe hana geuluntie-geuluntie nyan lé. Ha? Ureuëng ka carông. Ka. Adapun bahagi yang keempat, ha, pembahagian zakat, diberikan zakat kepada kelompok yang keempat adalah kepada orang mualaf. Ha. Yaitu ada lima orang. Mualaf nyoe geubagi limong. Limong boh bagi nan limong boh golongan ureuëng nyang ureuëng nyan geukira orang mualaf. Ha. Tumpôk mualaf saboh. Nyoe tumpôk mualaf nyoe saboh, peue tajok ju keu sidroe ureuëng, bék ilée tajok mandum, taci pareksa ilée. Sabab nyan bak mualaf nyoe na jatah limong droe, limong boh keulompok. Toh-toh nyang geukira mualaf. Yang pertama, orang kafir yang baru masuk, dan imannya itu masih dhaif. maka diberi akan dia zakat supaya kuat imannya. Nyoe ka hikab ulée teuka. Kiban cara tabi jakeuet kong iman. Putra masalah ngon jakeuet kong iman. Kon nyan hikmah daripada memberi zakat kepada mereka, awaknyan ureuëng nyang ban-ban tamong dalam Islam, ureuëng nyang ban terpisah daripada keluarga. Jauh kayaknya hana sidroe, hana saboh na geuh. Ha, nyan gobnyan meunyoe teukeudi syedara-syedara gobnyan mantong dalam kafé nyan sitan saudara, nyang saudara keu geutanyoe. Ureuëng kafé nyang ban tamong Islam nyan gobnyan goyang. Dalam pikeran geuh, óh watée ka jiôh ngon ureuëng hana soe peureumeun, na rasa teulah tamong dalam Islam. Ha, tapi meunyoe tabi jok, tajok seudeukah bacut-bacut sapo, teuh meurumpok, teuh tapeukhém geuh. Tatanyong putra na, neupeugah hai bak lôn, kadai lôn na jeuet lôn bantu bacut. Ha. Geuyue meunyoe hana peulaén geuyue jok jakeuet. Putra tujuan faedah tajok jakeuet keu ureuëng nyan? Ngat kong iman. Man tabi jakeuet kong iman? Kon, apa ni kong? Peue meudaleh jakeuet ngon kong iman? Tapi pengaruh zakat itu dapat menenangkan, makanya dalam Al-Quran, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Dirikan salat, bayar dah. Hana geuyue jak haji. Hana geuyue puasa. Ha. Nyang ka jeuet nyang tem boh jakeuet ureuëng nyang ka paih seumayang. Nyan kan jakeuet biasa-biasa tok, kan jakeuet wajéb tok. Kadang-kadang zakeuet-zakeuet sunat pih nyang geujok. Toh zakeuet sunat. Na ureuëng geupeuwajéb di ateueh tuboh droe geuh. Beurangkadup lôn meurumpok rezeki, beurangkadup geubri rezeki keu lôn lé Allah Taala lam uroe nyoe, 10% seudeukah lôn keupada fakir miskin dan keupada ureuëng nyang peureulée. Na ureuëng nyang geukeureubeubah péng lagée nyan. Aman keu udeb geuh. Hana susah, hana sapeue-sapeue, hana gobnyan ceng-ceng pikeran geuh, tapi gobnyan seulalu teunang. Óh watée ka geutem lagée nyan. Nyai tanyoe bak tatem phon hék. Maka jih ka. Na kupeugah ka bak ureuëng droe. Kali kupeugah lé hana kupeugah. Ureuëng droe padum boh céléng keubaikan di rumoh? Ha? Saboh. Jadi, ha, nyoe ata ka tapeugah. Ka teuingat lôn, hana mungkén pih teuingat ku keunan. Tanyoe paleng kureueng, meunyoe ék tapeubuet, meunyoe ék, meunyoe han ék ka keu tata nyang ék. Nyan pilihan bak droe, meunyoe takheun ék geupeu ék lé Allah. Ha, sabab ék ngon han nyan bak keumauan, bak keuyakinan, bak keubeuranian. Watée ka beuhe na keudroe. Ilôn hana lôn peugah keu gob, meuseuti keudeh meunyoe inoe, lôn kuteupeue ureuëng droe susah na keu lôn. Ha, teuneungieng nyan teukujak kaum bapo-bapo nyang susah na. Ha, na upat sayang teukeudi teuka gabia nyang kira rubah keu bak geujak. Ha, na pikir hana kuteupeue dan peugah-peugah meulikot nyang kuteupeue. Ha, dia kudeungoe. Ha, teuma hana tapeureumeun, alah, neupeugah, neupeugah, neupeugah dan. Ha, droe ku teuka lagée nyoe droe ku. Ha. Ha, nyan ka kupeumeu'ah. Ka kupeumeu'ah. Jadi, iji ata nyan kan até ingieng, hai, susah-susah teuh, brat. Brat teuh pikiran ka até brat, brat cit, tapi meuhana tapeureumeun hana. Meunyoe kupeugah bak ureuëng droe na tasusah keu lam dua uroe nyoe, meunan deungoe. Bék ilée neupeugah, neupeugah ju, dah biar bék na peugah nyan pun, neupeugah peue laén teuh. Ha. Karena kuteupeue nyan brat han kupeugah. Ha, susah na memang. Ha. Sabab hana teudeungoe cingklot lom. Han deuh gohlom deuh, gohlom deuh, gohlom deuh sapeue nyoe. Ha, nyan teukoe, koe beuet meunan peukoe peubèk. Ha, alah, bah meunan keudeh tapeuglah masalah ureuëng droe, kadang glah masalah laén tu. Ha, ureuëng droe ka hék neujak. Ha, meunyoe beu ku, beu ku. Tiang hai ku thong beuet beu ku ju. Ha, beu perasaan. Ha, karena terbebani tu. Ha, teuh masalah, na tiep masalah nyan bacut teupeue. Jadi, untuk tapeuglah-peuglah masalah, lôn até ban-ban lôn woe keunoe, susah teuh. Ha, hai udeb lam donya nyoe susah lagée nyang ka tabeuet. Dunia darul hazan. Dunia ini tempat penuh dengan masalah dan kegundah. Barangkasoe ureuëng tetap susah. Selama lé geutanyoe mantong na keupingin masalah mencari ketenangan dalam dunia, tetap geutanyoe na susah. Pajan baru gadôh susah? óh watée hana lé hawa teukeuseunang lam donya, nyan insya Allah susah nyoe gadôh. Seulama mantong na uroe sabe na bayang. Bayang nyoe pajan gadôh, eunteuk malam. Meunan cit, geutanyoe barô hana peureulée lé keupada bayang, bayang nyan donya. Ha, kareuna tapeugah, kareuna tadeungoe-deungoe tanyoe haba ureuëng tuha, tamsé donya lagée bayang di dalam krueng. Watée tangieng na, até tamat iplueng. Ha. Geutanyoe tadong ateueh bak kayée, jameun teumanoe-manoe lam lueng, manoe lam krueng. Nyan meunyoe tamanoe teungoh cot uroe, kana bayang lah, bayang bak kayée lam krueng. Nyan até tagrob, nyoe tagrob bupah ateueh bayang nyan, gadôh. Hai trok tanyoe lam ié pane bayang lom. Ha, tagrob ateueh bayang droe teuh jeuet. Tateungoh grob ateueh bayang droe teuh. Meunyoe jeuet berarti nyan ka carông nyan. Ha, sampai ngon barangkajan teuh nyan han jeuet. Pajan baru gadôh bayang nyoe? Di saat tiba waktu malam, di saat hilangnya cahaya matahari, maka bayang itu akan hilang. Meunan cit, di saat geutanyoe hana lé lam donya, baru geutanyoe tapeugah, "Lôn hana kupeureulée lé keu donya." Ka teulat. Teulat meupeugah. Ureuëng susah ngon donya. Sabe-sabe memang susah. Ureuëng susah ngon donya persis lagée ureuëng susah ngon bayang, keuneuk drop bayang. Hana mungken tadrop. Si han meudrop bayang nyan. Bék ilée tadrop bayang gob, bayang droe tahan drop. Meunyoe taneuk drop bayang droe nyan payah mat droe. Nyoe keuneuk mat bak sapai bupah. Nyang keumanoe tamat, deuh keudeh kamoe mat. Ha? Arti jih, susah senang itu padamu. Terserah kamu itu menciptakannya bagaimana. Nyan sagai. Maka, meunyoe sabe-sabe lé geutanyoe taseumiki keu paki bak, paki nyoe, paki jih, nyan paki nyan kôb jai, han glah-glah. Lôn watée nyan até brat-brat, até seumeujid. Nyan teungoh tapeulaku seumeujid, ka meulah-salah masalah pula inoe le keupeue. Na keu bacut-bacut sapeue. Bak saboh uroe, lôn meureumpok. Artinya lôn cok watée lôn jak musyawarah ngon gurée-gurée. Kiban cara? Peue kiban cara? Hai lé droe keuneuk cok dayah-dayah keudeh keudroe. Piôh hék meudan. Ka lheueh tapeugah ék nan buka ka ék nan ju keudeh hai lé tateumiki. Ka meunan geupeugah. Geutanyoe glah meunyoe pakat peuglah. Takubah, tapeuna baru na. Kiban cara? Na cara. As-sadaqatu tudfa'ul hazan. Ilong pinyan baru lôn deungoe. Sadakah itu dapat menghilangkan kegundahan, susah pikiran. Lôn tanyong kiban cara? Peugöt céléng. Céléng peue Abu dah peugah? Peugöt céléng peuet boh. Minyak ék tatamah le-le. Minyak ék peuet boh, ék peuet boh lé. Bék le. Siuroe siribèe meudan. Oh, han ék meuseu lhèe boh. Han ék peuet boh, dua boh jeuet. Oh, han ék sit dua boh. Saboh meudan. Céléng peue? Geutuléh nan, ngat deuh tangieng. Na céléng aneuk yatim. Céléng dayah. Céléng meuseujid. Céléng Rasulullah. Lôn kong nyang na yö ku céléng nyoe. Céléng Rasulullah. Ha, neupeurunoe cara. Watèe tiek seudeukah, watèe trok bak céléng Rasulullah, padub tatiek 1500 jeuet. Dan meunyoe tajeuet peulingkeue nyan keuh dub nan hubungan geutanyoe deungon Rasulullah. Kamoe tuléh ju, tatuléh ju beugöt tatuléh. Kiban tanyoe biasa tahôi Rasulullah nyang toe bak até teuh. Peue takheun lé geutanyoe, "Ya Muhammad, ya Rasulullah." Ataupun peue tatuléh tanyoe, "Ya Habiballah." Ha, ataupun, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Watèe takalon céléng nyan, meunyoe tajeuet peulewat, péng na sajan teuh han teudiek. Berarti kurang ajar teuh. Ma adakah Rasulullah geujak preh seudeukah bak geutanyoe kon? Boh meuseu teukeudi meureumpok tanyoe ngon Nabi, mungken hana tasalam. Kan tasalam tanyoe ngon Rasulullah. Ha, tacôm jaroe geuh, tacôm bak teuôt, meunyoe tareumpok. Ha, tayue meudoa, meunan-meunan lah. Ha, maka terkadang-kadang meunyoe teukeudi taneuk lewat, até ka biasa nyan, lagèe na ureueng mat bak punyueng teuh, geuyue ngieng keunan. Kadang-kadang até hana roh tangieng teuh gabuek teuh. Roh meukalon, nyan sama dengan putra. Rasulullah rindu kepadamu. Berat memang. Hana tatiek uroe, tatiek malam. Até tatiek nyan tameuseulaweuet. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tatiek ju padub nyang tatiek. Padub nyang na. Teukeudi meunyoe na péng geutanyoe 150 ribée ataupun 125 ribée. Meukaleueng ngon céléng Rasulullah. Tajeuet piléh 'oh 5 ribée. Ya Rasulullah, tanyoe 5 ribée meunan kubi beuh. Kuraja tanyoe. Cit mandum roh tajok. Tinggai geugantoe laén lé Allah Taala. Man ho tamé céléng nyan. Lôn tanyong lôn ho tamé teuma céléng nyan tinggai até ka peunoh. Hai tapakèk aju. Meunyoe tanyong taniet keu Rasulullah, takhanduri mulod. Pat-pat nyang na mulod, tacok péng nyan takhanduri mulod. Nyan céléng pribadi. Berarti meunyoe tatiek tanyong siuroe 1000, sithon 360 uroe. Itanyoe na péng teuh lam céléng khusus keu maulid, meunyoe tatiek siuroe 1000, han pih tatiek 1000. Na péng nyan. Oh, teuh tatiek le. Kiban cara hana péng maulid. Nang kayée, meunyoe teukeudi, ai meunoe, meunyoe hana. Meunyoe teukeudi hana, hana. Ho, lé pakon karu kupeugah tanyoe bak droeneuh. Padahai ka jameun ka tanyoe hana kupeugah-peugah. Ha. Hana, hai ka jameun ka taduek-duek inan. Ai, ilong pribadi nyan tanyoe nyan bak bunda hana kupeugah. Ha, na suet keu ilong teubalée nyan, suet idéh teubalée nyan, sipeuet boh suet nyan. Ha, lé peugah, tanyong lé ureueng keupeue le that suet, peugah jeuem peuet boh. Ha, tapatho peue nyang jeuet. Ha, lôn cok lôn ti. Oh watée ka trok buleuen mulod tak cok. Ha, tabuka dub nyang na, meunyoe na pat tatamah, tatamah. Ka hana, tetapi itu niatan khusus. Yang hebat bukan sedekahnya, salawat itu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Meunyoe na tatiek siuroe dua go, berarti tanyoe nyang tameusalaweuet khusus. Nyan laén ju perasaan teuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Meuri ju keudeh. Toe tanyoe ngon Nabi. Neuci lé. Ha, neucok céléng, hana payah céléng raya-raya that. 1000 rupiah jeuet. Tapi han tajeuet tiek beuh. Han tajeuet 1000. Meunyoe bit tajeuet tiek 1000 nyan musoe geutanyoe. Berarti tatu'oh soe droe teuh. Nyan teuh hana tatiek teuingat-ingat teuh. Ha, sira tateubiet lé tatiek nyan tangieng teuh céléng nyan. Ingat teuh, ita reumpok tiek lom treuk. Ha, ita reumpok pasoe lom treuk. Ha, meunan tiek keu awak nyoe, leueng keu awak nyoe inoe dayah. Ha, padub lah percuma bacut sagai. Ha, ti tawoe, ti lôn woe, lôn cok, lôn cok, lôn tiek. Ha, lôn peusapat-peusapat, lôn pasoe lé. Ha, keu masjid lagée nyan, dumpeue lagée nyan. Oh watée ka na modal bak droe teuh, baru na geukirém ureueng laén lé Allah. Geukirém ureueng laén lé Allah. Ha, maka nyan untuk mendekatkan diri nyan takarub. Ha. Bék tajak boh yum Nabi tanyoe tameuseudeukah keu Nabi 1000, meusti teukeudi meurumpok ngon Nabi. Itanyoe tameuseudeukah 1000 rupiah keu Rasulullah tajeuet. Ha. Berarti nyan untuk tapeuudép perasaan, taci bayang-bayang kiban status geutanyoe. Dekat tidak tanyoe ngon Rasulullah. Malée teuh. Malée perasaan. Nyan untuk tapoh akai brok. Ha. Untuk tapoh kriet droe teuh. Meunyoe biet-biet ngon nyan pih han meupeungaroh. Kana tanyong-tanyong kiban cara lé, kiban meunoe, kiban meudeh. Ilong keu susah-susah teuh. Meubeban teuh kiban han beban teuh. Baroesa kujak keunan bak keudè nyan kuak pareksa utang. Bon ka lheueh kucabot, utang hana kubayeue. Baru keuneuk minta péng. Nyan baru seunang ku lam minggu nyoe nan tau. Hai kupeugah seunang, tapi susah silom teuh. Lam donya geuh haba nyan. Ilong beuna péng lam buleuen nyoe paleng kureueng 1 miliar, man teuh kupeugah bak ureueng ikhet. Oh, neumé péng biya 1 miliar. Putra aneuk bloe. Ha, saboh pih. Sibuleuen treuk nyoe puasa kah? Nyang 500 juta péng pada cok. Hai ureueng droe mungken hana teuingat, ilôn teuingat ku sabab awak nyoe ijak keunoe deuh. Nyoe ka meugah lam gampông. Nyoe lam gampông nyoe Jeunieb Raya nyoe ka meugah. Até ka toe geumeugah ureueng hana deuh sapeue na, iblang teuka musém keumeukoh. Iblang teungoh musém teumuweuh. Pineung hana imuboh. Nyan lé aneuk yatim mai ka geutanyong. Paki nyak teuma tanyong meugah ka toe nyang sapeue tan hana, beureuh teutan sapeue tan. Aneuk miet ka imusoh. Hana peue mak. Tanyoe geubi péng lé bian treuk. Nyan ka imusoh. Ureueng nyoe ka geudeungoe. Padahai kali nyoe keuneuk peuet mata, keuneuk ngieng, keuneuk peuet mata sigoe. Ha. Arti jih lôn neuk pulang bak aneuk muda. Lôn keuneuk ci pulang bak aneuk muda, ci ka tangani lé awak kah ubé ék, ka ci peubuet ubé ék. Tapi adak bak meurangkaban pikeran teuh cit. Sabab awak nyoe keunoe ijak ndeuek. Ha, hai mi aneuk miet Lancang Raya nyoe, saya kata-kata meugang, saya kayu wet-wet. Abi-abi aneuk miet seudeukah. Sabab ka teuingat. Sabab ka jeuet keu adat, ka tapeugét keu adat, ka padum thon ka. Nyan 500. Utang nyang bak keudè nyan 367 juta. Kon 36 juta, 367. Taneuh hampai keue nyan bayeue lam buleuen nyoe cit. Tacok pénggok ureueng 100, nyang hana na jadeh taneuh. Taneuh ikeue rumoh Banawi. Ha, nyang blah nan jalan. Utang péng 100. Berarti kan ka 467. Tamah nyoe 500 juta kan 1 miliar. Pat tacok? Lampôh-lampôh jirak abu teutap peubloe han teureumpok. Tapi sabe lagèe nyan, meunyo taingat-ingat ka hana, hana. Tacijak ju. Hanyoe lawét nyoe sira lôn jak-jak nyoe bon lôn tarek nyoe, ka lôn mulai peuék bon lam tau. Até meurumpok ngon ureueng nyang sira duek-duek, até meurumpok-meurumpok ngon ureueng nyang bak jalan. Putra bi adu lam tah, ha? Dumpu na. Nyoe karena kan tayang kusut ju. Kusut ju faktur nyan na meutuléh nan 1 juta 7, 2 juta 8, 1 juta 7. Hai bon faktur ata awak nyoe jak cok-cok. Lôn tiek ju inan teumaja. Nyoe utang lôn lawét nyoe dayah. Idroeneuh nyang toh neubayeue siôn. Nyoe cinging nyang na péng langkeh nyoe nyang toh neubayeue. Untuk lam uroe nyoe. Hai ureueng ka geungieng sidroe. Idroe ku biaya nyang 1 juta 7 nyoe mantong. Nyang 1 juta 7 na péng sajan ku. Ha, cok péng 1 juta 7 klip. Ha, klip bak bon. Bèk neujok-jok péng bak lôn. Meutuka-tuka dah kok pike lôn that-that. Berarti geucok bon siôn, geucok péng 1 juta 7, geutipèk inan bak bon, geuklip. Lôn cok, lôn puwoe, lôn jok. Ampat nyoe nyang ka na ilèe. Berarti meunyo 367 juta, meunyo na ureueng 300 droe. 1 juta sapo mantong, keumah hai utang nyang ka. Ha, boh pat taneuk cok teuma duduek nan. Ha, kadang hana, seubeutôi jih meunyo tapakat pun hana. Nyang bèk tapeugah han lheueh. Nyoe taci cuba ilèe bacut-bacut. Ata droe keudroe teuh. Nyan kon keu gob untuk pribadi. Meunyo tatem peuleumah bak aneuk teuh, meunyo na limong teuh rumoh, 1000 sapo, 5000 cit kah? Ha, itiek teuh jih, itiek dan 5000. Tabahôi, nyak keunoe lé. Ha, tajok péng lé geutanyoe. Citiek aneuk lam céléng Rasulullah. Ha, meuseulaweuet, seuratéb meuseulaweuet. Beureukat. Itanyoe dalam siuroe. Tameuseulaweuet na, sabe na tameuseulaweuet, hai lé taseumbahyang ka na tameuseulaweuet, sallallahu ala Muhammad. Tapi hana sama that. Han sama ngon tameuseulaweuet nyang takasat nyoe. Nyoe ikeue mata teuh teutap beda cara takheun. Keikhlasan tanyoe beda. Tapi meunyoe tameuseulaweuet sira tateubiet lam lukôm, gét bayan. Sallallahu ala Muhammad. Ha, lam idong ni meusu. Ha, lam rukueng teuh. Ha, sabab ka biasa takheun. Teuingat teuh ngon hana teuingat, ikhlas ngon hana. Walaupun seulaweuet nyan teutap geubri pahala, tapi beda. Nah, ci cuba. Ha, nyan tarekat ka kujok. Ha, berarti meunyo neucok, alhamdulillah, meuhana pih hana masalah. Ha, na meukon rukok peugah nyan. Ka keuh ka rukok peugah, ka keuh cok ju keudroe ngon keudeh. Takaroh tapeugah. Ha. Berarti yang pertama geuyue jok kepada ureueng kafé nyang ban tamong Islam. Yang kedua, orang yang baru masuk Islam, padahal mulia kepada kaumnya, dan yaitu diikut oleh kaumnya, maka diberikan dia zakat, supaya tetap hatinya di dalam agama Islam, atau supaya mengikut akan dia oleh orang lain, supaya mau masuk dalam, kepala suku tamong Islam. Ijih hana peureulèe péng. Kaya i. Pendeta tamong Islam, ka hana peureulèe péng. Lagèe wah, bukon Yahya Waloni. Kupui péng jih miliaran kaya i. Tapi jakeuet keu gobnyan geuyue jok. Kenapa? Dia itu pemimpin dalam kaumnya. Geuyue hormati. Nyan bi jakeuet keu gobnyan kon karena gasien. Tetapi ada faedah. Yang pertama, dia itu merasa dihargai dalam Islam, karena nyan peraturan dalam Al-Quran, langsung perintah Allah. Kon dari geutanyoe, Allah memuliakan dia. Ataupun karena ada nilai khusus di belakangnya. Ngon gara-gara tabi jakeuet kepada ureueng nyang rayeuk nyoe, nyang ban trok dalam Islam. Kadang-kadang itamong Islam awak laén. Berarti mita duek dalam Islam nyan dihargai. Ha. Nyan nyang kedua. Nyang keulhèe, orang Islam yang mukim dekat negeri, menolakkan akan kafir supaya hendak memerangi akan, ha, orang Islam yang mukim dekat negeri orang kafir. Untuk menolakkan akan kafir yang hendak memerangi akan dia. Geuyue jok cit ureuëng-ureuëng Islam. Ureuëng Islam nyang tinggai geuh toe ngon gampông ureuëng kafé, nyan ata hak mualaf supaya ngat leubeh kuat. Berarti jok supaya putra tujuan menolakkan akan kafir yang hendak memerangi akan dia. Bagi keu ureuëng nyang toe-toe ngat yö awak kafé. Nyan adak ureuëng nyang hana peureulée geujak jok cit. Nyan pat tacok. Ureuëng teungoh susah, ureuëng teungoh gundah. Jadi, óh watée, sabab peungaroh harta nyoe rayeuk that. Dalam Islam, aqimis shalah wa atuz zakah. Setelah mendirikan salat, maka tiang jih nyang baru berfungsi untuk peue-peue laén, geuyue boh jakeuet ilée. Karena jakeuet nyan harta itu identik dengan ibadah. Mandum peureulée péng. Tanyoe taneuk ibadat beumangat. Taneuk dong bak teumpat nyang leupon, payah tabloe musala laén, peureulée péng kah? Taneuk bloe lukôm, peureulée péng cit. Taneuk bloe silop, peureulée péng cit. Taneuk seumayang lé geutanyoe beuaman bak saboh teumpat. Beuna kama khusus teumpat ibadat, kan peureulée péng cit. Maka péng memang ngon na péng gohlom teuntée na dumpeue. Tapi sapeue tan meunyo hana, artinya hana berfungsi, hana bermakna untuk agamanya hana si. Nyang keupeuet, orang yang menolakkan kejahatan orang yang bughah, yang hendak melawan raja. Nyan dari harta yang daripada harta mualaf bunoe, geuyue cok sibacut, geuyue jok kepada tasogok ureuëng nyang bughah nyang reuncana geulawan raja. Na kaum pemberontak, ineuk lawan kerajaan, ineuk peugöt karu, ngat kasoe nanggroe. Hai awak bughah nyan jih peureulée putra péng. Man jih tacok, geuyue cok ata hak mualaf jih. Sabab awak nyoe awak hana meu'oh saoh nyoe. Geuyue peutimang bacut. Oleh nyan nyang keulimong, dan nyang keulimong orang yang mengambil akan zakat daripada orang yang menegakkan zakat. Nyan dari hak mualaf tadi cok. Nah, ureuëng yang mengambil zakat, mengambil akan zakat daripada orang yang menegakkan zakat. Nyan kan peureulée ngon, nyang muprang. Nyang geumé pasukan sabab nyan tiak cok, nyan tiak cok jakeuet, nyan geumé ureuëng. Peureulée makanan, peureulée yak rupah, yak cok zakeuet bak ureuëng kriet. Nyan payah mé ngon. Payah ba keukuatan. Nyan pat tacok péng untuk peureulée keu ureuëng nyan. Nyan geubolehkan untuk mengambil daripada ata nyang jatah mualaf. Nah, meuhana ureuëng nyan ka tajok ju mandum. Ha, tajok ju mandum keu awak mualaf nyan. Dan bahagian yang keulimong yaitu rikab. Artinya orang mukatab, yaitu hamba yang disuruh oleh tuannya mencari harta, maka kata tuannya, "Manakala engkau beri akan daku uang sekian, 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 maka aku merdekakan akan dikau." Maka diberikan sekadar hutang mukatab kepada tuannya. Dan jika diberikan yang demikian itu kepada mukatab, niscaya harus. Na sidroe lamiet ikheun lé said, ikheun lé tuan. Kah meunyo ék kajok méuh keu lôn 3 manyam, merdeka kah. Ibeudôh lamiet nyan, ijak teuh bak ureuëng keuneuk bagi, teungoh bagi jakeuet. Hai neubi jakeuet ilôn beu. Dub na kujok, neujok ubé ukuran 3 manyam méuh. Hai keupeue keudub? Peue kheun tuan lôn, said lôn, ilakée méuh bak lôn 3 manyam, meunyo kubi méuh 3 manyam, ipeugah merdeka. Nyan geuyue jok. Ha, pakon? Supaya ngat aman jih, ngat sempurna dalam beribadah. Ha, ngat sempurna dalam beribadat. Ha. Nyan rahmat geujok lé Allah kepada ureuëng-ureuëng yang memang dalam hamba-hamba yang dalam kesusahan. إن الله وملائكته يصلون.